Tsingrangba yu khüdunü khimüchire. Abüdongba nengla süroro, Tsingrangba-nü abi müwajüng. Abüdongba kula ihsanü müwajüre. Tsingrangba nyitsarü shükula akoh akünyang yuva tsü nyiting, hütsü Abüdongba akohba tase nguchi. Abüdongba seng yangya tamo abi seng limih apüm. Ihsa nengdang abi amütreba amüi amüla kong abi longmangcheba achangka müli Abüdongba seng hi Tsingrangba yu lile akira ayuchiraba müwajüng. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, ashi azire nyümong thapche, nyütro 27 August, 2023. Pekya amüwa ashibalo. Ashi azire kya ashibalo. Asangla music director abike chanü Abüdongba nengsekhi thsacho yuchilo. Tsatikira Chambong, former principal OTC Yangli. Abi chanü Tsingrangba yu arangcheh yuchinungba bekya mapujare. 2 Corinthians chapter 4, verse 16 and 17. Ihsa apüm ninglang hila kire. Hütsünungnü ihrü khodesü suza mühle. Ihrü suza akang hi changzinye, ihrü anü akang la nyümong mükhu asi kangre. Kare tini la ila yonü lile. Ihrünü hi kya ko amüshu chongchacho hi benü ala müchangkaba ahechi hironung hi Tsingrangba yu Paul-nü Korinth yang abi chamchi chamlo shizinü tside abi yo testimony khüdu yonü thrachoba lile. Anyüba Korinth Paul-nü thraba hi kang thanyang ko thanyangba münga AD kagala thrachoba ihsanü ngure. Ko hi nütingki adrong thsako thrako, kanye nütingki asang adrong te lile. Ako diba nütingki abinü nyichehnü thraba tsü Korinth lithro la arüh müki mükhuda lichoe kang yonü lile. Unity mühle, ailümrü, alirü, changsanü, arüh müshirü tashi, table khüdula müpümche, arüh changla kang licho. Hütsünü Paul-nü amüi yusi, Titus kang biwüsohbanü, Korinth lithro yang hütsü müthehchehsohba ihsanü kore. Anyüla, Reverend Paul, abi yo title, Paul, Reverend konü yonü liba tsü, hütsü, nyitsarübonü, hütsü, mükhechochi, nyamnü, hütsü, licho khyangla, abinü hütsü, tsungdinung nengdang, hütsü, lalinung nengdang, abinü thrachoba, ihsanü kore. Asangula, ko hi, atongdeba khüdu lile. Asangula, Paul, abi, Jisu Khrista, mübüchonga, Jisu Khrista ibüchonga, Jisu Khrista yudsi khyüchochonga, abi sangchi chunglo, abi khyang nyam, nyam asi choe, abi shizinü zide, hütsüri langchenü, thrachoba, hiba yo wakha khüdu lile. Ko thüre thüro, la ihsanü khode khiding rünü, ihnü hiba ilanü, ihsa te yunü achangka hiba tsü, amichahba chiye khyüchonung nengdang, tungchinung. Hütsü, warüti, tarüti, amüdherüti, alümchirüti, amichahba chiye, nührü kanglure nyire, kure, lin roko, ko amichahba chiye, khyüchonung nengdang, tungchinung hütsü nengdang, lozinü yore kyo, langkipso lire kyo, nyitsarü adrongnü, hütsüba, kaka rüminü bichinü lile, tanye chanyangpi, pathsa langkipso liba, bekhyah khüdu roh-i sü, ihnü chomüchingre. Akhudiba, khodesü suza thali konü, Paul-nü, yuje khüdu, yuzung khüdu, yuyung khüdu thranü lile. 16a la, ihsanü khode, tingrenü hütsü lile. Paul-nü, yudsirüti akang, nü ko ikyoba hi, shanglitarü akang khüdu kyole konü, hütsü Paul-nü, aküza tsü bichinü, thrachinü lile. Anyüba Korinth müya, thüre thünyi la, ihsanü khode, khidingrünü, müchangkaba akhechi, ihrünü ngunung, ihnü ngunung eko, Paul yo alongdi lile. Ko chanyangsa, müchangkaba akhechi tsü, nünü nguchinung, nguchinung. Ihnü nguchinung, nguchinung. Alexander the Great, abi sünung bekhyah la, abinü yo asang yoba süchore. Abinü yoba yuje hi lile. Akhudiba, abinü ihsa te yo kung hila, yo physician, yo doctors ti kang Jisu kang yo. Anyüla abinü yonü liba, kung lang lang lang, kon tari bi chang de ba, hütsüla kung ti ba de, chanang de Jisu. Asangula, abinü yoba zikide, kung la chorang de, akhi amichah thsaba, ikung la chorang. Sünüsü hiba asüla mürang le shimore, ihnü yocho kyo, nyümong khüdu mahkhang khüdu, ihsa nengdang thami yochoba bekhyah la, ihsa kuba tsüba bekhyah, shimore, sünüe, sünüsü asü hila, mükoro tang, mükorang le shimore. Anyüla, Alexander the Great, anengdang nyitsarü khüdu thsacho. Kuthsila, anyemüyang künyang, mükhyanü liba nyitsarü khüdu thsacho. Anyürinü, achangkala, ihrü, mütingting eko, kon tari bi ihrü atingting eko, abinü asangla yo. I ating rocho he, ating tsire. Chenyelang ihnü khyangchingyeba, ala tsü warüti te khyangchingyeba, ko ihnü khyangchangtanü. Nü hiba limih la la, akohmürü, atrongrü, atonglarü, atamürü. Khüdu thsanü ko koya. Anyü achangka, nü hiba limih la la thsanü. Nünü tu bitsinung. Nü yo achangka chi tsü tu thsanung. Amichahba chi ye nünü ngunung tsü tu thsanung. Hütsü akang chi tu thsanung. Ating rocho ating tsinung le. Nü yo müchangkaba akang. Ihsanü ko tsinung nü. Ihsa apüm tsinung nü nü. Kingdom nü. Tsingrangba te nü kina nü nü. Hiba yo. Ko ihsa te changdare. Tsingrangba ihsa apüm. Khütang künyangre, longtinü khinginü lingya chokyo, Tsingrangba yu arangcheh, yutsürüti chahsohpü, Tsingrangba-nü, nü tikehba kukhi anü tsüta, müwajüng. Longtire, ihsa atümung Tsingrangba chahnü amüwanung ko, ihsa ta. Achangka tsü khi mütsanung, ta dangkhidangnang yu akürü, ichinü, ro nü dangkhidangnang konü, hiba kubecho tsinung.